Nyob zoo rau peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Kuv coj peb los mus saib rau ib tug tij laug ob lub qhov muag tsis pom kev puag thaum nws muaj 3 xyoos los lawm. Ces nws lub npe hu ua Fas, nws yog xeem Hmoob Xyooj. Ces nws lub neej txom txom nyem thiab tu tu siab. Ces nej sawv daws nrog kuv peb mus saib ua ke. Ces tam sim no wb mus yuav txog tus tij laug tsev lawm na, tsis paub tias yog lub twg. Tej zaum yog lub nram no, tus tij laug twb nyob nram no ne. Ces tej zaum yog lub nram no. Koj tsev lub no los? Lub no koj tsev. Ua li ntawd mas. Ces peb los txog tsev lawm na, peb los txog tsev, peb los txog rau ntawm tus tij laug no nws lub tsev. Ces tus tij laug Fas lub tsev nws yog lub tom no na, nws yog lub nyob rau ntawm no. Ces nws tsis pom kev ib yam li Kim Choj thiab nej tsoom phooj ywg na. Ces nws lub neej txom txom nyem, nws ib leeg xwb, tsis muaj leej twg coj nws kev yom, ces nws taug kev ces yuav tsum yog nws tuav ob tug pam yom. Nws tuav ob tug pam ces nws thiaj li mus tau sai ib ntsis. Ces tam sim no nws tseem tuav rawv ob tug pam na, nej yeej pom lawm hais tias nws tuav rawv ob tug pam. Ces lub neej tsis pom kev ces txom tu siab tshaj plaws na, vim tias nws tsis muaj poj niam thiab tsis muaj me nyuam tuav nws tig mus los li ces nws tsuas yog ob tug pam lawm xwb. Txwj Yim, tsis, mus chaw yuav nyas los. Tsis pom kev ces xauv xauv li no na, tuav rawv ob tug pam thiab xauv xauv li no xwb. Ntawm no nws yog nyob yaj sab xwb ces muaj xyoob muaj ntoo xwb, nws kuj pom xyoob thiab xwb na, ces nws kuj tsis muaj ntoo thiab. Ces lawv yog Hmoob yaj sab na, ces zaum no wb tuaj txog Hmoob yaj sab tiag tiag. Ces zoo siab tshaj plaws, qhov uas zoo siab los zoo, qhov uas nyuaj siab los kuj nyuaj thiab yom. Vim tias tuaj deb dhau lawm, ces tuaj sab tag, tuaj nkees tas, tuaj tsis txog. Ces zaum no wb tuaj txog lawm ces wb zoo zoo siab heev li. Nej ua cas nej los es kuv tsis tias kuv yeej coj nej los no ua cas kuv tsis los? Ua mas hauv tsev kua yaj puas li? Ua mas hauv tsev kua yaj. Ua mas. Mus mas ua kas fes kab li na. No tham ntaj nrhiav sab sau vuv suav tshiab. Koj qhia koj lub npe thiab koj hais koj lub xeem thiab koj tej chaw nyob rau qhov no thiab koj piav saib koj lub neej ho zoo li cas, txom nyem li cas nyob rau qhov no tij laug. Ua li ua tsaug ntau, thov rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Faj Xis Xyooj no, thaum uas kuv me me kuv txom txom nyem na, rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg, txom txom nyem. Thaum peb paub rau dab txhais txwm tid ces dab tsi txom peb tag ntau lub xyoo, kuv txom txom nyem, kuv lub neej thiaj li dig muag. Tus uas tab tom noj noj mov no nws yog tus tij laug Fas nws leej niam na. Nws tsis tshua meej pem ces nws noj zaub noj mov ces noj li no xwb na. Ces tus hnav lub tsho txaij txaij nyob rau hauv no ces yog leej txiv. Tus ntawm no nws yog tij laug Fas yom. Tus no yog kuv tus tub thiab, yog kuv tus tij laug tub, kuv yog ob tug tij yug. Nws leej niam na, nws leej niam mob mob ces cia li tsis meej pem ces txom txom nyem li no tsoom phooj ywg. Ces ob tug tim no ces yog tij laug Fas tus kwv thiab tus niam ntxawm yom, tus nyab kwv. Tus nyob rov nram no nws yog tij laug Fas tus yawm yij uas yuav tij laug Fas tus muam. Yawm yij no twb yog npawg Choj cov kwv tij thiab thiab lauj. Nws yog Hmoob Vaj hab los? Yog Hmoob Vaj. Txhiaj ua yawm dab laug ua nrog peb noj mov no ib kwv tij. Nws nyob no, nyob mej zos no xwb los nyob kwv tij los? Nyob tom qab nkuaj liaj xwb. Li los? Nyob tom puas tom xwb ua los li lawv nyob. Nws nyob rau puas tom ua lawm? Nyob puas tom xwb ua los li lawv nyob. Peb ntsia txiv tas xyov kws ib txhiab cuaj pua cuaj caum xya hov na. Neeg ntxeev xyoo 97 puas yog? 97. Xib fwb Loj Lis lawv mas lawv ntsia tas xyov 96 ci nco thiab. Peb mas nom thiab tas ntxab xyov ko 97 peb ho ntsia thiab ne. Ces leej niam pw lub chaw nram no na. Leej niam nws mob mob ces nws pw lub chaw nram no. Ces nws pw ze rau ntawm ntug cub xwb yom. Siab ntso tuaj tom ub tom no, yam dab tsi tsis muaj ib pluav mov zov los tsis tau zov noj. Cov mus no los nyob nyob rau sawv ntxov los peb ho. Nyob ib ntsis ab lawm mam mus ho. Ua tsaug rau vauv mus txoj hauv tias yog nej mus no ces mus, yog muab txoj hmoo no lawm xyov ho rov qab tuaj nrog peb, thiab los los nrog peb sib ntsib rau ntawm no ne. Ua li ntawd peb yuav Vajtswv tsaug. Tsis muaj dab tsi, nej tuaj los kuv kuj txom txom nyem thiab, hais txog lub neej puas kua muag ces tsis tas li. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej coj nej txoj hau kev, nej tuaj los kuv npaj tsis tau ib yam mov dab tsi rau nej noj. Peb ua ib sim kwv tij kwv npawg, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, nej mus no los thov Vajtswv coj nej txoj hau kev, kom lawm xyoo peb mam rov qab sib ntsib dua, peb mam li sib tham me ntxwb me yav tom ntej. Li ntawd mog tij laug, thov Vajtswv pab rau mog. Kuv xav kom koj hais ob peb lo lus, kuv xav kom koj hais ob peb lo lus nyob rau hauv kuv qhov video no, kuv xav kom koj piav txog me ntsis saib, kuv xav kom koj piav txog me ntsis saib koj kev khwv noj khwv haus ne, koj ho tsis pom kev, koj ho nyob tsev xwb los koj ho mus tau mus liaj mus teb thiab. Kuv mas yog hais tias kuv ib txwm yog kuv tsis muaj ua tsev no los yog kuv tsis muaj neeg zuj tsev ces kuv tsuas yog mus zuj tsev rau nram liaj nram teb, mus muaj tiv thauj, Yog nim no ces kuv tsis raws ev nplej lawm, kuv nplej ces muab tso rau nram liaj lawm ces nim no muaj tsheb thuj lawm ces peb muab tsheb thuj tas los rau hauv tsev lawm ces kuv los tsis raws ib pes tsawg lawm thiab, tiam sis mas tsuas yog mus rau nram liaj nram teb zaub qaib zaub npua thiab pub qaib tej muaj tis thaud yog nyob hauv tsev no zov vaj zov tsev xwb. Nyob muaj tis thaum ces tsis muaj dab tsi ces tsis muaj dab tsi ua ces tsuas yog raws tej niag ib lab xwb. Kuv tsuas yog nyob tu kuv tej niag ib lab tej niag cov taum, tej niag zog taum noj tej, kuv tsuas yog cog tej niag tej ntawd xwb, kuv tsis mus qhov twg li, kuv tsuas yog nyob tsev nyob nram liaj nram teb tas li xwb, tsis mus qhov twg li os. Li ntawd ces kuv xav mloog koj ib qho ntxiv no es, txoj kev koj yuav mus ntawm no mus rau puag nram liaj nram teb, koj ho mus deb li cas, nws yog kev tsheb los yog nws yog ib txoj kev mus hav zoov hav tsuag mus ntug liaj ntug teb mus xwb? Nws yog kev tsheb li, nws muaj ib txoj me nyuam kev tsheb mus, peb kuj tej zaum yog mus kua taw los mus tau thiab, mus yog mus tsheb mas yog ob ke xov li xwb. Nws mus ob ke xov mas mus txog puas yog? Mus ob ke xov tiam sis ua, tiam sis mas yog muab saib los yog cov uas nrawm nrawm no ces mus yog mus kua taw los ib teb ntsob, lus los ib teb ntsob xwb. Ua li ntawd ces yog li ntawd koj tsis pom kev, txij thaum kuv yuav tau poj niam los tas no ces liaj teb ces kuv tsis ua lawm es koj tsis pom kev xav mloog koj saib koj mus ua tau liaj tias mus cog tau nplej tias thiab los yog koj mus zov nplej xwb koj ua tsis tau liaj teb? Liaj teb mas ua tsis tau tiam sis yuav tsum yub thiab yog muaj tej zaum ces yog tsuas yog ntsaws tej niag teb yog muaj tej qhov pob yog ntsaws tsis raug ces muaj tej tus qhia yus rau yus ncaws tau thiab yus tej zaum yog yus ncaws no ces yus kuj ncaws tau thiab. Thaum ub uas kuv niam tsis ua li ntawd no ces kuv niam kuj coj kuv mus rau kuv niam lawv ncaws teb thiab mas kuv kuj yog ib tug ncaws teb ua teb pob kws yog tej xwb mas tiam sis kuv nim no uas kuv tsis muaj poj niam li kuv ua tsis tau li. Li ntawd ces li ntawd zoo siab heev na, zoo siab heev tau los paub los ntsib koj ua ib tug tij laug thiab koj tsis pom kev los koj kuj ua tau liaj teb thiab yam zoo zoo ces li lwm tus cov pom kev ces yus ua tsis tau npaum li ntawd na, tiam sis mas yus ua kawg yus tus dag tus zog tau li cas ces yuav li ntawd thiab. Peb kuj qhuas thiab ua tsaug rau koj es koj twb tseem dob tau yub thiab no ces kuj yog keej kawg li lawm. Thov Vajtswv pab rau koj na, Vajtswv coj koj txoj hauv kev. Tsuas yog tshu tau me ntsis yub thiab es ob tau ua li cov niag Hmoob hais tias tsuas yog ob tau me ntsis tawm thiab tsuas yog mus ob tau tawm thiab tsuas yog ua tej yam kws yog yus ua tau xwb, tej mus tej qhov ces yus kuj ua tsis tau. Yog hais txog liaj lawm no no ces qhov uas laij liaj no ces kuv kuj tsis pom qab pawg liaj rau thaum kuv tsis pom qab laij liaj thaum uas kuv me me lawm ces dej muag thaum me me lawm ces tsis los laij liaj li cas lawm ces tsis pom qab tsis pum lawm ces kuj laij tsis tau lawm thiab. Ua li cas los kuj tsis yog hais tias tsis xyom, xyom los xyom tau los ua tsis tau tiag, xyom tsis tau lawm ces ua tsis tau mus lawm ces kuv yeej tsis ua. Tiam sis yog yub los sis yog tawm thiab tej ua tej yam mas kuj ua tau thiab. Li ntawd es koj kuj mus aub tau taws los tsev rau thiab puas yog? Aub tau taws, muaj tej tus uas yog aub taws tej ze ze ib puas ncig pem teb no ces kuj aub ib hnub ob tsuam li los sis ib tsuam los ob tsuam taws xwb. Zoo kawg na, zoo kawg os. Kuj yog siv zog kawg, twb tsis pom kev tiam sis mus ev tau taws ib hnub yog ob tsav los yog ib tsav thiab no ces nws kuj yog zoo kawg. Vajtswv hlub koj mog, tej zaum kuv muaj poj niam lawm ces kuv txom nyem no ces nws muaj poj niam tu thiab lig no ces kuv txom nyem txawv zog li koj, ho koj tsis tau muaj poj niam ces nrog lawv nyob xwb. Es yus nrog lwm tus nyob, lwm tus hlub yus npaum li cas thiab lawv pab yus npaum li cas los tsis pab tsis txhij tsis txhua li yus tus poj niam na. Qhov ntawm no mas tej zaum tsis yog hais hnyav rau koj cov, koj tus kwv thiab koj cov nyab, nej cov niam ntxawm, tiam sis mas vim tias lwm tus hlub yus npaum li cas los hlub tsis npaum li yus tus poj niam hlub yus, vim tias yus tus poj niam no mas yog tus hlub yus tshaj li lwm tus na. Twb yog kuv xav li ntawd kuv nrog lawv nyob xwb ces txom txom nyem tom qab kuv thiaj yuav poj niam. Hnub yuav poj niam los txog tav no ces kuj tseem txom nyem thiab, tiam sis mas mus qhov twg no ces poj niam nrog yus mus, txhua kauj ruam ces poj niam tuav yus tiag thiab nrog yus mus rau qhov ib qhov tsis yog poj niam coj. Tiam sis mas kuv ho tsis muaj peev xwm ib yam li koj lawm thiab na. Kuv thaum kuv kuj xav tias yuav poj niam no tab sis txoj kev yuav poj niam ces muaj yog muab xam los ces hais los ces kuj los kua muag kuj kua muag thiab. Peb muaj ob tug me nyuam. Yus yuav tau poj niam los los poj niam kuj pom ib, los kuj saib yus txom nyem ces los kuj tsis kam kheev luag tej ntxhais rau yus, luag tej ntxhais thiab nyiam yus thiab hlub yus xwb los luag tej niam tej txiv kuj tsis, kuj yuav txiv kuj saib yus txom nyem ces txiv kuj tsis pub kom yuav yus kiag li. Ces lub neej txom nyem ces yus kuj ua ib siab tsis yuav poj niam lawm. Lub neej yuav poj niam ces ntshe yuav, yog tom qab saib uas nram nej lub nroog uas nej nyob tes ntawd muaj tej tug puav uas yog cov ntxhais ntsuag uas tsis muaj niam tsis muaj txiv no ces nej pom, nej mus saib os, yog muaj tej tug ntxhais ntsuag uas tsis muaj niam tsis muaj txiv no ces nej mam li xav xov tuaj qhia rau kuv, kuv tuaj saib yog nws txoj sia hlub kuv no ces kuv mam li yuav cov ntxhais ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv los thiaj li mob siab, ntsa Vajtswv thiaj li mob siab hlub yus thiab mam li txoj sia rau yus. Yog cov muaj niam muaj txiv ces hais los txog cov ntxhais uas muaj niam muaj txiv, muaj niam tais yawm txiv no ces luag txawm tus ntxhais txoj sia los niam txiv thiab kuj tsis txoj sia thiab, yus kuj txom nyem zoo ces luag kuj tsis xav pub yuav yus thiab. Koj ua tij koj hais li ntawd nws kuj yog lawm thiab, tiam sis mas nim no na, yus yuav yuav lawv tus ntxhais no mas yus tsis pom kev lawm, yus yuav tsum tsis nyeem hais tias yus yuav tau lawv tus ntxhais los nrog yus nyob ces yus yuav tsum hlub. Piv xam li yam tej yam yus pab tsis tau ces yus pab tsis tau nws tsis tu siab, tiam sis yam yus pab tau ces yuav tsum tau pab. Ntawm lawv cov lawv tsis pub ntxhais rau koj yuav no los vim tej zaum lawv xav hais tias nws tsis pom kev dig nig muag ces tsam yus los yuav tau yus ces txom txom nyem ua rau lawv lub chaw tu siab thiab ua rau lawv lub chaw nyuaj siab xwb no ces lawv thiaj tsis pub. Thaum kuv yuav kuv tus poj niam no los ib yam thiab, thaum kuv yuav no ces niam tais yawm txiv kuj tsis pub, tiam sis mas niam tais yawm txiv kuj tsis pub kuv yuav thiab, niam tais yawm txiv tias yuav ces tsam los txom txom nyem thiab no lawv kuj xav li ntawd lawv kuj tsis pub thiab, tiam sis peb ua tib zoo thov Vajtswv thiab thaum kawg ces thiaj yuav tau lawm. Kuv ces kuv mus yuav poj niam mas tsis muaj leej twg mus pab nrog kuv hais ne. Kuv cim civ mus nrog lawv hais yog lawv yeem, kuv cim civ nrog lawv hais thaum lawv yeem no ces kuv mam li coj cov kwv tij phooj ywg nrog kuv txeem mus tsev mus hais mus yuav xwb es qhia rau koj es txhob nyuaj siab na. Thiab nqua hu rau peb ib tsoom niam tsev thiab nrog rau cov ntxhais txhua tus, thaum nej pom peb qhov video ntawm no tawm lawm es nej saib peb lub ntsej muag thiab peb tus neeg yeej tsis ntxim hlub thiab yeej tsis zoo nraug li cov neeg pom kev, tiam sis tus neeg tsis pom kev no lub siab nws yeej zoo zoo na. Nws yuav tau tus poj niam twg los nws yeej hlub hlub, nws yeej tsis cem, vim tias qhov tsis yog mas peb yuav tsum tau hais, tiam sis qhov yog peb yuav tsum tau hlub. Thiab cov txiv neej tsis pom kev li peb cov tib neeg tsis pom kev no peb tsis muaj qhov yuav ntaus poj niam thiab na. Peb tsuas muaj qhov hlub hlub xwb. Yog tej yam ua tsis tau no ces peb kuj hais los, qhov cem no ces peb yeej tau cem, qhov twg tsis yog peb tsuas tau qhia, tiam sis mas qhov ntaus thiab tsim txom poj niam no ces peb cov txiv neej tsis pom kev no peb mus tsis txog rau qhov ntawd, vim tias ib txwm peb loj hlob li no ces tsis muaj ib tug poj niam nrog peb nyob thiab tsis muaj ib tug tias yog peb tus hlub los yog tus hluas nkauj los nrog peb nyob, tus poj niam los nrog peb nyob. Hnub peb yuav tau lawm ces qhov uas peb ntxub no ces nws tsis muaj, nws tsuas muaj txog qhov hlub xwb na. Es qhia li no rau nej cov ua nkauj muam thiab cov ua viv ncaus txhua tus lossis ua niam tij lossis txhua tus, nej cov uas tsis hais rau tej nkauj xwb lossis cov poj nrauj poj ntsuam, yog nej leej twg pom peb qhov video no nej leej twg txaus siab hlub txog tus tij laug uas nyob ntawm kuv ib sab no los nej ho hu tau xov tooj rau wb lossis yog nej ho xob txaj muag sau ntawv rau wb, wb mam muab nws tus xov tooj rau nej tim toj tau los nej hu tau rau nws na. Peb cov tib neeg tsis pom kev no hais ncaj qha tias peb hlub poj niam tshaj li cov uas pom kev, vim tias lawv cov pom kev no ces lawv nrauj tag ces lawv mus yuav tau lwm tug, tiam sis peb ces yog yus nrauj tus no ces mus nrhiav tsis tau rau lwm tus na. Tij laug Faj na, koj hais puas yog? Kuv los kuv yog ib yam ntawd, kuv yuav tau ib tug ces ua li uas puag thaum uas tag kis no Muam Nqaib hais rau lawv sawv daws tias kuv yuav tau ib tug poj niam ces kuv kuj yuav plhws ntshis ib yam li uas Muam Nqaib hais rau koj xwb mas. Kuv yog ib tug tib neeg uas yog nyiam hlub poj niam tshaj plaws, yog ib tug uas plhws ntshis poj niam thiab, tiam sis qhov tib uas yus nyiam hlub kawg thiab yus kuj xav tau lub neej zoo xws li luag kuj, luag muab piab los mus txog qhov uas luag yuav txij yuav nkawm es luag, yus mus saib rau luag tej nkawm niam txiv sib sib hlub es yus tsis muaj niam tsis muaj poj niam no es yus ib leeg kuj nyob tsis qab siab thiab yus ib leeg kuj nyob txom txom tau yam txom nyem ntsuab, kuj yam li nce tos tsis muaj ib tug dab tsi los nrog yus nyob, tsis muaj ib leeg dab tsi, ib leeg tib neeg twg los nrog yus hais lus yus nyob tsis tau. Vajtswv txoj lus hais tias thaum Vajtswv tsim ntuj tsim teb tsim Adas Evas ces Vajtswv, Adas nyob tsis tau ib leeg, Vajtswv thiaj li tsim Evas los nrog Adas nyob no ces yus kuj tsis muaj poj niam ces yus kuj nyob tsis tau, yus kuj yuav tsum nrhiav ib tug los nrog yus nyob, nrhiav ib tug uas yog yus tus tav los nrog yus nyob thiab. Kuv xav tias yog hais tias lwm hnub ho muaj, tsis muaj no los xij muaj no los nws kuj muaj ib co yog no mus xav yuav cov tib neeg txom nyem zoo li koj thiab kuv no no ces neb mam li qhia, mam li muab kuv tus npawb xub toj rau lawv, lawv mam li hu tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau lawv xwb, kuv mam li txais tau lawv. Ok, ua li ntawd ces peb tham los xaus li no na, peb tham los xaus li no. Ces peb tseem tshuav tham ntxiv tiam sis qhov no peb tham los xaus li no. Peb nqua hu rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pom peb qhov video no nej pab share thiab pab like, pab chia sẻ mus rau txhua txhua qhov na, rau txhua txhua qhov es saib puas nrhiav tau ib tug poj niam uas rau tus tij laug nyob ntawm kuv sab no na. Nws muaj peev xwm tshaj li kuv, nws muaj peev xwm tshaj li kuv, nws tseem mus tau nrag liaj nrag teb thiab nws tseem rho tau yub thiab nws tseem ncaws tau liaj no. Yog li ntawd thiab ib hnub nws tseem mus ev tau tawm no. Yog li ntawd muab hais txog ces nws lub peev xwm loj tshaj li kuv na. Yog nej leej twg yuav tau nws lawm ces tej zaum yeej muaj tej qhov tu tu siab thiab tiam sis muaj tej qhov zoo zoo siab nyob nrog thiab. Nyob zoo, thov nej sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, thov nej sawv daws noj qab nyob zoo, thov nej txhawb nqa rau npawg Kim Choj thiab ib daim movie tas los no. Kuv tab tom nyuam qhuav xyoo no kuv nyuam qhuav ntsib npawg Kim Choj lawm, kuv kuj zoo siab ua tsaug ntau, kuj nyuam qhuav ntsib lawv ib nyuag ntu no xwb peb thiaj tham ua daim movie no thiab zuj zus los thaum peb mus txog rau thaum xaus es ua nej tsaug ntau, thov nej txhawb nqa rau peb sawv daws. Ua Vajtswv tsaug na, thov nej pab hlub nws thiab ntxim hlub kawg no. Lub neej tsis pom kev no los ntxim hlub kawg thiab noj zaub noj mov los muab txhais tias mus xuas xwb, ho ib yam dab tsi yuav zoo thiab yuav phem los xuas yus lub qhov ntswg coj los hnia xwb ces tej zaum ua yam tswv qab los yus hnia raug, yam tswv ntxhiab los yus hnia raug ib fuam na. Tiam sis lub neej los xaus li no ces tsis paub ua cas li lawm, pheej txoj hmoo nyob xwb. Thov nej pab hlub wb thiab li no xwb, nyob zoo rau nej txhua tus na, sib ntsib dua na. Tsis xav li cov no los thov nej pab hlub thiab txhawb nqa kuv daim movie thiab kuv cov lus uas kuv yuav hais rau ntawm no, es ua nej tsaug ntau rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa.